Chaskikuykuy, chaskikuykuy, Diosnipa palabranta. Chaskikuykuy, chaskikuykuy, Diosnipa mensajenta. Sunquykiwan chaskispaqa mana sawakankichu. Sunquykiwan chaskispaqa mana sayakinkichu. Pocos días, pocos tiempos será su palabra. Pocos días, pocos tiempos será su palabra. Ay, pueblo, pueblo rebelde, que bailará aquí. Ay, llaqta, Diospa llaqtan, que bailará aquí. Aleluya, Señor. Chaskikuykuy, Diosnipa mensajenta llaqta. Sunquykiwan chaskispaqa mana suwankichu. Aleluya, Señor. Gracias, amado Padre bendito de la gloria, Señor. Amado, gracias, amado Padre Santo. Papá y Gayura, Señor Dios mío, Padre Santo, Señor. Maquillay, que me da y gracias. Gracias, papá. Gracias, Señor Jesús. Gloria al Señor. Diospa llaqtan maymi kasqaykipi tiyaykukuy. Amén, gloria al Señor. Dios taytanchikman, gracias kachun, hermanos. Kay punchaw papa Diospa wasinman pasakamunki. Manam tiempoyki kaptinchu kaypi tiyachkanki. Astawan hanaq pacha papa Diospa ladunman ripukunaykipaqmi alistakuchkanki. Aleluya, Señor, gracias. Kay punchaw, hermanos, willamusqayki papa Diospa imam rurakusqanta. Gloria al Señor. Ari, hermanos, ñuqayku 7 días ayunotam programaykurqa pastorni. Gloria al Señor. Programaykuptinmi, hermanos, sunquyman ancha kusikuyaykururqa chay punchawmanta. Chaymi, hermanos, gloria al Señor. Papa Diospa ayununmi sirkamunña hinaptinmi ñuqaqa kusikuymanta Papa Diosta mañakuchkani. Papay manam yanqapaqchu chay 7 días ayuno kanja. Rurankim papay munasqaykita nispay. Gloria al Señor. Maypiña chaypiña purispaypas Papa Diostam nirqani. Sunquyta maskakurqani mana kachkan ucha papay pampachaykuway nispay. Gloria al Señor chayaramunmi hermano chay punchaw. Kusikuymanta mi hermano Diospa llaqtan qallarirqaniku 7 días ayunota. Gloria al Señor. Kusikuymanta Papa Diosta hermanos maskachkarqaniku manam ñuqapas yachakurqanichu chay punchawkuna Papa Dios vidaypi rurananta. Gloria al Señor. Kusikuymanmi hermanos, kusikuyllawanmi richkani Papa Diospa wasinta. Hinaptinmi hermanos chayaramun. Gloria al Señor. Jueves temprano, hermanos. Ancha kusisqam, hermanos, karqani. Gloria al Señor, Papa Diospa wasinman. Apurawllamanña pasakuq hina. Sunquypim algo, hermanos, exigiwan apurawta nispan. Gloria al Señor, hermanos. Uram ganaruwan hinaptinmi kusisam pero Papa Diospa wasinman pasani. Papa Diospa palabrantam, hermanos. Siervo partimuchkasqa. Palabra partisqanmi sunquyta quebrantarun hinaptinmi Diospa llaqtan. Waqakuni Papa Diospa palabranwan. Kusikuymi hermanos astawanña Papa Diospa wasinman yaykuykuni hinaptin. Señor, Papá Dios patinin, hermanos. Wichikaykamun, hermanos. Astawanñam, hermanos, kusikuy kay chaypi kachkan. Hinaptinmi pastorniyqa, hermanos, invitaykuwan alabanzapi guiawayku nispan. Alabanza uram, hermanos, Papá Diospa. Papá Diosmanmi alabayta qallariniku. Kusisqam kachkani hinaspaymi. Ancha kusisqam kachkani nispay chay alabanzawan qallaykuni kusiskuymanta. Hinaptinmi, hermanos, alabanikum Papá Dios, mi hermanos, alabanzantapas sumallatañam churaykamun mentiyman. Gloria al Señor. Chaymi Diospa llaqtan. Chay urakama chay punchawkama mana chayna niraq atiyta sientirqanichu. Alabanzapa ukuntakama, hermanos, kay aychata yumpaychata Dios Taytapa atiynin kimarun. Mana soportaykunapaq hina aychamanta hinaqa. Gloria al Señor. Kay aycha, hermanos, ñuqamantaqa ninañachus nirapukuchkan huk nira calor, hermanos, Dios Taytapa atiynin. Chaymi Papá Dios, hermanos, siervo Nelson simintakama, hermanos, rimakuyta qallarin hinaspanmi niwan: "Hija, ñuqawan tupaykuyta munankichu?" nispan. Chaymi Diospa llaqtan kusikuymantam nini: "Papay, kaypim kachkani," nispay. Hinaptinmi, hermanos, astawanmi kaycha, hermanos, Papá Diospa atiynin yapallamanta hanaq pachamanta chayaykamun más calor. Kimarparinmi, hermanos, gloria al Señor. Cuentata qukuni, gloria al Señor, pampapiñam kay aycha kachkasqa. Sayaykus nimuwaqtanpi sayachkasqani. Hinaspaymi, hermanos, mana nunca kusikusqaytam Diospa llaqtan chaypi kusikuni. Laduypim iskay ángel sayachkasqa sapa lawaqtaypi. Chaymi niwan: "Bienvenida, hija," nispa. Hinaptinmi nini: "Papay, kayqa yachayarachimuwanki," nispaymi kusisqa, hermanos. Gloria al Señor, kaykaya kusikuwaq. Piyawaq suma suma llaqtaman, hermano, chaykuspa mana kusikunmanchu. Gloria al Señor. Aychan pampapi chutarayachkan. Chaymi Señor niwan: "Waknaypimi qawarini. Mana rikuykuy atiy suma suma kancharin Señor Jesús." Chaymi nini qaparispay: "Papay, kayqa yachayarachimuwanki," nispay. "Kunanqa manam kutisaqchu," nispaymi nini. Chaymi niwan: "Hija, chayarachimuyki. Manam, hija, kutinkim. Pukuchallapaqmi apamuyki kunanqa," nispan. Iskay angelkunam pasachiwan Diospa llaqtan. Kusisqam richkani. Señor Jesusmi ñawpaqniyta pasan. Kusikuymantam pensachkani manam kutisaqchu nispay. Gloria al Señor, pensasqaytapas niwanmi: "Kutinki, mija," nispan. Gloria al Señor. Chaymantam, hermanos, suma suma paraíso. Hermoso, hermano. Hermanos kakuchkan pacha Papa Dios pakasqa pacha llaqta. Gloria al Señor. Kusisqam, hermanos, kachkani. Piya mana kusikunmanchu wak sumaq sumaq hermoso paraíso. Hanaq pachaman yaykuykuspan piraq kutimuyta munanman. Chaymi nini papay manam kutisaqchu nispay. Chaymi Señor Jesús niwan llaqtayta pusayqa nispan. Siervopa simintam llaqtanta tapus, siervopa siminta prestaykukuspan. Kutichimunaytachu munanki, lliwpa pusakunaytachu munankichi nispan. Listochum kachkanki Biliapi pasarunaykipaq nispanmi Señor tapun llaqtata. Llaqtanmi, hermanos, achka huntay huntaymi chay punchaw karqa. Gloria al Señor. Sunqumanta mañaku wawankunapaq sumaqllallata urdinchampi Papa Diospa ladunman chayasqa. Aychallamanta mañakuqpaqqa manam Diospa llaqtan chayasqachu Papa Diospa ladunman musniki ima mañakusqayki. Gloria al Señor. Wawankunam nimun papay kutichimunkim necesitani kuraqmi sirvaykitaqa. Astawan rikuchimunki qawachimunkim nispan. Listoñachum kachkan hogarniyku nispanmi wawankuna mañamun Papa Diosta. Chaymi Señor Jesús niwan wawaykuna mañawachkan kutinkim. Rikuchisqaykim cada uno wawaypaq nispanmi Señor pasachiwan. Apurawtam avanzananchik nispan. Angelkunam, hermanos, laduyta richkan. Gloria al Señor. Chay kachiwanmi salvo wawankunapa kasqanman. Chaypim sumaq sumaqta angelkuna alabaykuchkan. Gloria al Señor. Chaymanta wawankuna apachikamun familiankupaq. Gloria al Señor. Sumaqllatañam Papa Diosta glorificaykuchkanku, adoraykuchkanku. Gloria al Señor. Kusikuymantam, hermanos, kachkani chaypi. Gloria al Señor. Encargutam apachikamunku. Chaymantam, hermanos, yapamantam, hermanos, pasachiwan. Aleluya, Señor. Tormento va, hermanos, qawachisqayki nispan. Chaymanpa Diospa llaqtan. Gloria al Señor. Aleluya, Padre. Haykaya Diospa llaqtan aychamanta hina servichkanki. Haykaya kaypi tiyachkanki por cumplir. Chaypimi kasqa Papa Diospa wasinpi alabaq hermanunchik. Rikuykuspaymi qaparini. Chaymi pay niwarqa encargutam apachimuwarqa. Gloria al Señor. Ñuqaqa Papa Diospa wasinta rirqani aychamanta hinallam. Hinallam karqa carácterniy. Manam Papa Diosta sunqumantachu maskarqani nispanmi, hermanos, qaparin. Simiymi, hermanos, michirparinku. Manañam kasqachu chukchanpas, pelakuspanmi lliwña tukurusqa. Haparimuspanmi mandakamun encarguta. Diospa llaqtan. Papa Diospa kay arkapi tiyachkanki, kay wasipi tiyasqaykimanta. Amam dirigikunkichu chay tormento infierno lugarman. Mancharikuypaq, gloria al Señor. Wiña wiñaypaq ñak'ariy kakuchkan manchakuypaq, hermanos, chaypi runa masinchik waqaykuchkan. Hapariywanmi, hermanos, mandakamunku. Gloria al Señor. Chaymi, hermanos, Papa Dios nigaykuwan. Hinaptinmi, hermanos, gloria al Señor, enemigo lluqsiykamun hinaspanmi kay warmitaqa ganaruchkarqanchikñataq. Kay warmipas chayaramuntaq nispankum rimanakunku. Hinaptinmi, hermanos, peleaytam qallarini. Chaymi nini, kunanqa Papa Diosniypa atiyninwanmi ganasqayki, vencesqayki, manam ganawankichu nispay. Hinaptinmi, hermanos, gloria al Señor. Haykaya Diospa llaqtan texto maykipi kachkan. Peleayta qallarini texto faltaruwan. Kallpaymi tukuyta qallaykun hinaptinmi nini, Señor, dame fuerza nispay. Hinaptinmi Señor Jesús nimuwan, hija valiente nispan. Yapallamanta fuerza Diospa llaqtan chaykamun. Hinaptinmi, hermanos, yapamanta, hermanos, nini, ganasqayki, vencesqayki mikhunanja, manam ganawankichu nispay. Kunanqa Dios Taytaypa atiyninwanmi ganasqayki nispaymi harinchakuytam qallaykuni. Chaymi, hermanos, niwan kaynata Diospa llaqtan. Maldita mujer, maldita mujer. Imamanmi qampas hamurunki niwan. Hinaptinmi nini, te voy a ganar, yo te voy a ganar nispaymi nini. Kallpaymi yaparakamun hinaptinmi, hermanos, Dios Taytaypa yanapakuyninwan ganasqaykim kunanqa nispaymi nini, hermanos. Chaymi, hermanos, jefe mandarparinmi, hermanos, kamaykachinmi. Achkam, hermanos, kasqaku hinaspanmi, hermanos, rimaykanakunku. Imawanmi ñuqanchik achkataña almata ganaruchkarqanchik. Imawanmi ñuqanchik yapamantam ganananchik. Kay warmi hamurun, kay warmipas chayaramunmi, kunanqa ganaruwasunmi kay warmiqa nispa. Achkañam ñuqanchikpaq kachkarqa nispankum rimanakuyta qallaykun. Hinaspankum ninakunku, hermanos, enemigo. Ñuqanchik haratuchallam ganarpasun almataqa. Hukninmi nin, apurawtam ganamunanchik. Mana chayqa ñuqanchik qawaykanakusun kay warmi ganarwasun hinaptinqa. Gloria al Señor. Hukninmi nin, Accidente piña apurauta ganarparisunchi accidententa nispanmi nin. Chaymi hermano chay jefinkum kamaykachin. Apuraumanmi rinkichik ganamunkichikmi nispan. Ñuqaykuqa pensayninta ratuchalla ganaykusaqku. Ratuchallam ñuqanchikman hakamuruwasunchik nispanmi. Enemigo hermanos, rimaykanakuspanku mandarparimunmi jefe. Pasatamunkum hermanos. Diospa llaqtan. Papa Diospa palabra uyarisqaykimi kanqa mentikipi. Ama miskay kimsa punchawllapaqchu lavakunki limpiakunki. Astawanja. Papa Diospa palabra uyarisqaykita muaychakunki. Tuta punchaw maypi chaypi purisqaykipi. Amam ganarachikunkichu pensaynikiwan. Enemigo mi hermanos rimanakurqa ratullam pensaynintakama ñuqanchikqa ganarusun nispa. Amam ganarachikunkichu Diospa llaqtan. Rimaganta ramasinta ramajay. Gloria al Señor chaypi mi hermanos quedaruni mancharikuypaq hina kaptin. Aleluya hermanos. Gloria al Señor chaymi Señor tanini papá ayúdame nispay. Chaymantam lluqsiykachimuwan Diospa llaqtan. Chaymi Señor tanini chaypipas papay manam kutisaqchu nispay. Hinaptinmi Señor niwan kutinki mija nispan. Gloria al Señor rumajanta ramasinta ramajay. Chayllamanmi hermanos apurauta mija. Hawachinaymi kachka. Poco tiempo challapaqmi pusamurqayki nispan. Gloria al Señor. Chaymi mi hermanos. Kunanqa Diospa llaqtan willasqayki. Manam lliwtañachu astawanja. Gloria al Señor. Importante kaqllatañam. Gloria al Señor manamura hermanos aypawachwanchu. Rimaganta ramasinta ramajay. Gloria al Señor Diospa llaqtan. Ñuqata mama Dios niwarqa. Ari hermanos mama Dios mama sunqaspaymi nirqani Señorta. Papay ama akllawankiman karamasuykipaqchu. Palabrayki willakun alabanzayki llaqta akllawankiman karqa nispaymi nirqani imarayku. Laduykunapim rimanakunku. Palabrata uyarispaymi chaynata Papa Diosta mañakurqani. Chaymi Señor Jesús niwan. Higakunanqa espíritu valentiatam churasqayki ama manchakunkichu nispan. Chaymi qawarichimuwarqa Diospa llaqtan. Siervontam chay punchaw Señor utilizayku hinaspanmi niwarqa. Yankunaqa kankichik instrumentalaymi. Wawaykunata kaynallatam usaykichik nispan. Señor Jesús mi hermano siervota utilizan. Microta hinalla prestayku con cementa mi hermanos. Prestayku con hinaspanmi ganapachamanta. Kikin Señor Jesucristo hermanos. Guiamento Espíritu Santo wan siervo rimarita gallaykun hinaptinmi niwarqayqa. Kaynallatam utilizakuni wawaykunataqa imanasqam qam kanki. Manam chay mañawasqayki agradawarqachu nispanmi Señor niwan. Haykaya kaypi tiyachkanki Diospa vason. Siervo. Papa Diosqa utilizawasqanchik instrumentalapaqmi. Jamás runa rimasunki. Contraykipi sayabritinpas chaywanchu hukmanyanki. Astawanqa chaymi Señor niwarqa. Kunanqa hija valientem kanki hija nispan. Rimagantara masintara bajay. Chaymi hermanos. Señor niwarqa. Hija wawachisqaykim nispa qawachimuwarqam cada uno wawankunapaq. Llaqtankunamanpas hermanos apachimuwarqam. Chayllamantam hermanos. Wañuqampa utilni wawaykunatam Dios llaqtay. Manañam valoranchu nispan Señor waqan. Diospa llaqtan. Chikillan llaqta wawankunamantam qawarichimuwaspan niwarqa. Gloria al Señor, Papá Diospa siervankuna. Paytam Señor nisqa. Poco tiempo challapaqñam kutichisqayki hija nispan. Chayta uyarispanmi Diospa llaqtan huchallikusqanki. Kaymanta chaymantam Papa Diospa siervankunata. Gloria al Señor. Heridados imarayku. Imañatawaq chikillan llaqtapiri. Poco tiempo challapaqñam kutichisqayki nispantaq nimusqa. Hinaspaqa yapallamantataq. Cielotam riruni nispan rimachkan. Pastillatas tomarusqa puñurunanpaq nispankum rimasqaku kaymanta chaymanta. Chaymi Señor niwarqa. Mana wawaykunatachu hija niman. Imarayku wawaykunapi yapamanta obrakuni ninmi. Paykunam sunqumanta maskasqa. Hinaptinsi Papa Dios obran. Munasqayman hinam wawaykunata ñuqa utilizakuchkani. Wawaykunaqa poco tiempo challaña pero allpa pachapi kanja ninmi. Ay, maynaya kanja wawaykunata kutirpusarakamuptiy aparakamuptiy ninmi Diospa llaqtan. Haykaya piensaranki chaynata. Haykaya criticaranki Diospa masunta, Diospa wawankunata, Diospa utilninta. Urrimagantara masintara bajay. Chaymi hermano Señor niwarqa. Manañam llaqta uyarinchu wawaykunata utilizaykuspay rimaptiypas. Manañam ñuqapa mensajita chaskinchu llaqtay nispanmi Señor wajan. Haykaya despreciarurqanki. Haykaya mana kaqpaqpas hapirqankichu. Papa Diosmi nirqa. Cada palabra rimasqanmantam ñuqaqa cuentata mañasaq. Cada palabra uyarisqanmantam cuentata tomasaq ninmi. Listochum kachkanki Diospa llaqtan. Urrimagantara masintara bajay. Chayllamantam hermanos. Ayunutam Diospa wawankuna pastorkunam hermanos organizasqa. Cada iglesiapi, cada llaqtapi. Papa Dios memententa tomaykuspa pastorkunata hermanos ordenaykusqa. Chayta uyariruspanmi hawapi kaq wawankuna rimasqaku. Imañata pasakuchkanri. Imatawan hermanukunari qatipchaykanakuchkan. Huklawpi qallaykun, huklawpi punitaq. Imata pasarun wak hermanukunatari nispankum rimasqaku. Chaymi Señor niwarqa. Hija ñuqa wawaykunapa mententa tomaspay. Siervaykunata utilizaspaymi ordenachkani imarayku. Rimananta namasinta namakay. Wawaykunata preparakunanta munani. Manañam kanchu tiempo. Kay tiempo kachkaptillanraqmi wawaykunata restaurayta munani hinaspaymi tumani pastorniykunata siervaykunata ninmi Diospa llaqtan. Chaymi Señor niwarqa. Hija ñuqaqa munachkani. Tawantin centro poblados. Huñuykanakuspa kaypi chaypi. Cada arkaypi maskawanaykichiktam ninmi Señor. Urrimaganta ramasinta ramakay. Chaymi Señor niwarqa. Wawaykunata preparasaq últimos tiempos llapiña. Wawaykunam restaurasqa kanqa. Manam Diospa llaqtan Papa Dios digasuyta munasunkichu kay allpa pachapi. Señormi munachkan. Preparakunaykita, alistakunaykita. Hanaq pachaman ripukunaykipaq. Chaymi Señor niwarqa. Wawakunatapas hija. Kunanmi preparasaq. Anciano wawaykunata preparasaq. Pronto challam hija. Ay rimaganta ramasinta ramakay. Wawaykunata escaparachikamusaq ninmi. Rimaganta ramasinta ramakay. Chaymi Señor waqarqa. Rimaganta ramasinta ramakay. Papa Dios markanpi, Papa Dios wasinpim chay punchaw. Wawankuna lavarukusqa, limpiarukusqa. Hinaspanmi Señor qawarimuspan nirqa. Kayna preparasqata wawaykunata tuparamuyman, tariramuyman nispanmi Señor waqan. Wawaykuna prepararukun, limpiarukunmi. Pero wak limpiakusqanmi yapallamanta qaqracharukunqa nispanmi Señor waqarqa. Rimaganta ramasinta ramakay. Rimaganta ramasinta ramakay. Diospa llaqtan. Señor mi waqachkan qanmanta ñuqamanta imarayku. Hanaq pacha wasinman escaparachisunaykimpaqmi Señor munachkan. Manam huchampi purispa rimaganta ramakay huchampi purinaykita munanchu Señor. Rimaganta ramasinta ramakay. Aycha ñawikiwan qawaykuwan hinaspayki imaniwanña. Rikuykuspayki niwaq, papay ama waqaychu nispa. Qhawaykuspaymi waqani rimaqanta ramasinta ramaqay. Qanmi waqanki yakuta, Señor Jesusqa yawarta waqasqa. Kumuykuspanmi Señor waqan llaqtamanta. Manaña wawaykuna kasukunchu, manaña uyarinchu. Nispanmi nin Señor Jesús. Ama waqachiychu Diospa llaqtan. Rimaqanta ramasinta ramaqay. Chaymi Señor niwarqa. Chaypimi qawarichimuwarqa, hermanos. Rimaqanta ramasinta ramaqay. Wawankunata. Rimaqanta ramasinta ramaqay. Sunquykita qawakuwa kay horas tapukuwa Diospa llaqtan. Imayna warmi tiyachkanki, imayna qarip tiyachkanki, rimaqanta ramasinta ramaqay. Cada unotam chaypi qawariykachimuwan hinaspanmi nin Señor. Wawaykuna palabrayta uyarichkaspapas manam entiendenchu kasukunchu. Uyariy warmi rimaqanta ramaqay. Esposollaykipaqchus kachkanki, casado warmi, casado qhari. Ay, rimaqanta ramasinta ramaqay. Papa Diospa wasinpi tiyasqanki. Papa Diospa wasinta mana respetaspa, Papa Diospa arkanpim chayna sunquyu, hacha sunquyu warmipas qharipas tiyachkan. Chaymi Señor niwarqa. Rimaqanta ramasinta ramaqay. Wawaykuna mana huchamanta lluqsiyta atinchu. Rimaqanta ramasinta ramaqay. Ay, rimaqanta Diospa llaqtan, Papa Dios arrepentikunaykita munachkan. Señor me necesitasunki, sunquykita lavaspa limpiaspa. Papa Diospa wasinpi preparakunaykita munachkan. Rimaqanta ramasinta ramaqay. Chaynamanta Diospa llaqtan. Señor niwarqa. Rimaqanta ramasinta. Ama manchakuspayki mikharimanki nispanmi Señor niwarqa. Chaymi rimachkayki Diospa llaqtan. Kasukuspaykiqa kasukunkim. Rurayman churaspaykiqa rurankim. Chayllamantam niwarqa rimaqanta ramasinta ramaqay. Rimaqanta ramasinta ramaqay. Rimaqanta ramasinta. Qawarichimuwarqa, hermanos. Haykasqa pampa llaqtata. Pastor Richard rimaqanta ramasinta ramaqay. Asamblea de Dios kasqamampa. Señor me qawarichimuwan hinaspanmi niwarqa. Pastorpa waqasqanta qawaykuspanmi Señor nirqa. Rimaqanta ramasinta ramaqay. Papa Diosmi rimaqanta ramasinta Diospa llaqtan. Hari rimaqanta ramaqay. Papa Diospa kay arkanpipas hatun hatun obra rurakunanpaqmi. Kachkan. Haykata creenki Diospa llaqtan. Rimaganta masinta rabakay. Anuncio mi karkayka. Ñuqaqa wawaykunapa ukuntakama rurakusaqninmi, Señor. Obraytam llaqtaywan ruwasaq nispanmi Señor nirqa. Chaymi, hermanos. Pastor, mi hermanos, preparakuypi kasqa. Rimaganta masinta rabakay. Chaymanmi enemigo churaramusqa, hermanos, tropiezonkunata. Chaywan Diospa llaqtan. Pastor Richard rimaganta masinta. Haykaya waqarachinki. Haykaya murmurarunki, criticarunki, tiyachkanki rimaganta rabakay. Kaykama perdonta iparukunkiñachu imaynaya Diospa llaqtan. Chay sasachakuy chayaruptinmi pastoriyun paqchata turparukusqa mastinmi purisqa. Chaypim Señor Espíritu Santopa pastorta kallpanchaykusqa. Chaymi Pastor Richard Papa Diosta nisqa. Urimaganta ramasinta rabakay. Urimaganta ramasinta. Señor, manam kunanqa rendikusaqchu. Seguisaqmi ñawpaqman nispanmi pastor. Papa Diosman, hermanos. Sunqunta kichaykuspan hayakusqa chaymi Señor niwarqa. Wawayqa ñuqapa yanapakuyniwanmi gananja. Ñuqami yanapachkani nispan. Urrimaganta ramasinta rabakay. Pastormi waqastin purisqa Diospa llaqtan. Chaymi Señor niwarqa. Wawaymi waqastin purin. Pero manam sapallantachu wawaytaqa digasaq. Ñuqam wawaywanqa purikusaq nispan Señor. Espíritu Santonwan kallpancharusqa pastorta. Urrimaganta ramasinta rabakay. Chaymi Diospa llaqtan. Pastor Richardta perdonta mañakunayki sunqumanta. Haykaya palabrawan criticarurqanki. Haykaya rimaganta rabakay waqarachiranki. Papa Dios pero prohibasqa Diospa llaqtanta chaynanpawan. Valiente pastor rimaganta ramasinta. Chaymi Señor nirqa. Pukuchalla wawaykuna rimaganta rabakay waqna. Prueba chayaptinpas kusikunninmi rimaganta rabakay. Urramaganta ramasinta rabakay. Papa Dios, hermanos, promesan kachkan kay yarqanpi runakunapaq. Papa Dios tamasqay Diospa llaqtan. Papa Dios karuranqa munasqantas. Haykata creenki Diospa llaqtan. Urrimaganta ramasinta rabakay. Mana yachasqayki ura Papa Dios ruranqa munasqanta kay yarqanpi. Mana piensasqayki ura Papa Dios ruranqa munasqanta wawankunawan rimaganta ramasinta rabakay. Urrimaganta ramasinta rabakay. Chayllamantam Diospa llaqtan. Señor pasachiwan hija apurauta uram cumplirakamunqaña nispan. Rimabantaramasintaramakay. Ay, chaytapas, hermanos, qhawarichimuwanmi. Aychapas, hermanos. Rimabantaramasintaramakay, Papa Dios atiyninwan coberturasqa. Angelninpa cuidasqan aychapas pampapi kachkan. Chaymi Diospa llaqtan hawasqa wakinninqa kawsachkanchus nispan. Chaymi Papa Dios, hermanos, siervonpa simintakamapas llaqtanta chaynata piensatin, hermanos, corregisqa Papa Dios rimarin. Urimagantarabasintaramakay. Urimagantarabasintaramakay. Aychaqa, hermanos, chutarayachkanmi, pero enemigopas, hermanos, turbasqan. Urimagantarabasintaramakay. Wawankunam chay punchaw kusikuymanta Papa Diosta alabamurqa. Kusisqa Papa Diosta yupaychamurqa rimagantarabakay. Chaymantam Diospa llaqtan. Señormi mana chay sufrimientoman chayanaykita munanchu. Señormi, hermanos, kunanqa qawachisqayki hayma punchawmi hamuchkan nispan niwan. Rimagantarabasintarabakay. Gloria al Señor. Kay mundontin llaqtatam, hermanos, Papa Dios qapiykun. Makipampaqpi hinallam llaqta, hermanos, rikuriykun. Hinaptinmi, hermanos, Señor niwarqa. Hija, kunanmi qawachisqayki. Ima tiempom hamuchkan nispan niwan. Ay, rimagantarabasintaramakay. Chaymi Señor Jesús niwarqa. Ay, hija, puntaqa hamun enfermedad. Karqa imaynam kay huk warmi. Primer dolor hapinqa chayna puntachallanraqmi chay enfermedad karqa ninmi. Chaymi Señor Jesús niwan. Kunanmi ichaqa hija hamukuchkan hatun hatun ñakariy nispan. Qawariykachiwan. Mancharikuymantam nini papá imata wakri nispay. Rimagantarabasintarabakay. Rimagantarabasintarabakay. Mana soportaypa atina enfermedad hamukuchkasqa Diospa llaqtan. Chaymi Señorta nini papá imataq wakri nispay. Yapallamanta wawankuna, hermanos. Ciudadpi tiyaqkuna. Llaqtanmanmi kutimusqa. Hospitalpi trabajaqkunam. Manchakuymantam paykunapas, hermanos, escapakusqa. Hospitalpipas manañam kasqachu espacio. Hinaspanmi hospitalpi trabajaqkunapas vidankuta cuidakuspan vidankumanta ayqikuchkan. Runam wañuykuchkan. Urimagantarabasintaramakay. Urimagantarabasintaramakay. Runam kutisqa ciudadmanta chakinkunawan. Camino mi hermanos. Wañuyqa pirusqa chayllapi, mi hermanos, wakinninqa mana chayasqañachu llaqtanman. Urimaganta ramasinta ramaqay. Hinaspaymi Señorta nini, papay. Imata wakri nispay, hinaptinmi Señor Jesús niwan. Hija, wakna wawaykuna mana kasuku wawaykunapaqmi wakaninmi. Preparaku wawaykunataqa prontuchalaña maykirachikamusaq. Wak enfermedadpa ukuntakamapas aparakamusaqmi wawaykunata. Mana mancharikunaykipaqchu wakayqa nispanmi Señor Jesús niwan. Wawaykuna mana kasuku wawaykunapaqmi ninmi. Diospa llaqtan. Papa Diosta maskanki sunqumanta. Hinaptinpas manam chay enfermedadqa hapisunkichu. Waqtaykipi chikiruna wañunqa, pero manam qamqa rimaqanta ramaqay. Papa Diospa atiyninwan coberturasqa rimaqanta ramasinta ramaqay. Ay, rimaqanta ramaqay. Papa Diosmi rimaqanta ramasinta ramaqay. Apachimusunki rimaqanta ramasinta. Chayllamanta Diospa llaqtan. Señor Jesús yapallamanta niwan. Hija, qhawari nispan qhawarichiwanmi. Qhawasqayki rikusqayki calor rimaqanta ramasinta ramaqay. Mana soportay ati. Calormi aumentar parikamusqa Diospa llaqtan. Kunanmi qhawachkanki sumaqllataña verdeta. Suma suma verdem kakuchka Diospa llaqtan. Chayllamanmi calor aumentar parikamusqa. Calor aumentar parikamuptinmi Diospa wawankuna. Runami yakupi peleayta qallaykun rimaqanta ramasinta ramaqay. Yakutami chuykanakunku rimaqanta ramasinta. Chayllamanta Diospa llaqtan. Yakupi peleaykukuchkatillankum. Chinkarparisqa pukyukuna yaku tuqyaq. Rimaqanta ramasinta ramaqay. Chaypimi runa kaylawman waklawman raskikachaykuchkanku. Hinaptinmi, hermanos, quedaruni, Señor. Papá Diostam nini, papay. Kaynachu pasakunqa nispay. Hinaptinmi Señor niwan rimaqanta ramasinta ramaqay. Hayqa wawaykuna mana entendinchu. Kayqa yakinalla bendición. Kayqa yayakunchikpas hinalla. Yanqam rimanku yakum chakinqa. Manam kanqachu bendición para nispanku. Kayqa hija kaynam pasakunqa nispanmi Señor niwan. Urimaqanta ramasinta ramaqay. Haykaya Diospa llaqtan Papa Diospa mensaje apachimususqaykita. Papa Diospa mensajenta mana uyarispayki rimarqanki qampas. Kaygaya bendición igual nispa. Imaraykum Papa Diospa bendicionnin kachkanraq. Chaymi Señor niwarqa. Ñuqa wawaykuna ñuqaman alabawaq wawaykunataqa manami yakumanta mikunamanta sufrichisaqchu nispa. Urimagantara masintara makay. Wawakunaraykum bendicionniypas hija nispanmi Señor niwarqa. Urimagantara masintara makay. Pasakunqa zapiru rimagantara masinta. Quedaruspay maynaya kanki rimagantara makay. Rimagantara masinta. Ñawikiwan rikuruwan hinaspayki maniwaqya prepararukuwaqcha Diospa llaqtan. Mancharikuypa tiempo hatun hatun ñakariy tiempom hamuchkasqa Diospa llaqtan. Kay watachu huknin watachu imay wata yachayaramunqa. Pero Papa Diosmi nin. Manam ñuqampa maskawaqniy wawaykunataqa chayachisaqchu ninmi. Urimagantara masintara makay. Urimagantara masintara makay. Diospa llaqtan preparakunaykipaqmi Papa Dios apachimusunki. Hanaq pachamanta mensajita. Manam runapa rimayninchu rimagantara makay. Achkaqmi krinqa, achka mana krinqachu nirqan Señor. Qamqa rimayllam rimaykunki, willayllam willaykunki rikuchisqayta. Ñuqam cuentataqa mañasayqa nispanmi Señor niwarqa. Urimagantara masintara makay Diospa llaqtan. Preparakunaykipaqmi Señor apachimusunki. Amam rimakantara masintara makay. Qhipataqa varirunkichu ñawpamanmi purinki. Urimagantara masintara makay. Chaymi Señor niwarqa. Iqa pukuchallapaqmi apamurayki pukus urasllam nispa. Urimagantara masinta hukmi kanqa nispanmi niwarqa Señor. Uramiqa sirkaykamuchkanña nispanmi Señor niwarqa. Papa Dios paladunmanta rimagantara makay. Mana kutimunapaq hina rimagantara makaypiya kutimunqa wakumasunqa hermoso paraíso. Urimagantara masintara makay. Diospa llaqtan. Kay uyarikusqayki. Rimagantara makay amam yanqapaqchu kanqa. Ruraymanmi churanki. Hanaq pacha Papa Dioswan ripukunanchikpaq. Hanaq pacha noviunchikwan tupaykunanchikpaq rimagantara masintara makay. Importante kaqllatam rimaykamuyki llaqta. Rimagantara masintara makay. Hatariya Diospa llaqtan. Papa Diosta mañakusun. Rimagantara masintara makay. Kay punchawniykuwaq kaypim kachkani papay nispayki. Sunquykita kichariykuspayki Papa Diosman asuykuykuy. Señormi niwarqa. Mayman chayasqaykichikpim ñuqa rimakantara makay. Wawaykunata rimakantara. Restaurasaq nispan. Nanayniyuq kaspapas rimakantarabasintaramakay. Sunquykita kicharispayki Papa Diosta mañakuy. Urrimagantarabasintarabagantarabakay. Señor Dios mío. Papito lindo, Señor qampim confiakusqayki, papay. Qampim Padre Santo, Señor, qammi niwaranki, papay, sayllam sayaykunki nispa. Chaymi, Señor Dios mío, Padre, kaypimi kachkani. Quizá Taytay Dios mío, Padre Santo, fallaron. Producciones, lluvias de unción y poder. Audio y video, audio y video, audio y video.